Ad d-yessefhem mbeɛd s ttfaṣil acu yeḍrun akka lawan-agi di tmurt n Lmerruk, ad netbeɛ kra imeslayen-agi neɣ taḥawact-agi d-nuɣal ad tqal ɣur-kent. وقد سرقوا ما كنا أعددناه لإيصاله. ألا نساوم، ألا نساوم، ألا نبيع، ألا نساوم، ولا شمس لنا. نريد سراح المعتقل، الشعب يريد سراح. ما كاين حتى شي انفصال، ما كاين حتى شي حاجة من هادشي، والدولة تعرف هادشي، ولكن ماذا تفعل؟ تحاول أن تموه الرأي المحلي أو الوطني أو الدولي على أن هاد الناس هادو مدفوعين من أجل الانفصال، مع العلم أنه كل هادشي يتلخص في مسألة واحدة اللي هما مطالب اقتصادية، اجتماعية، ثقافية ورفع العسكر. نحن أبناء البسطاء الفقراء اللي خرجنا نقولوا لا للظلم، لا للحقرة، لا للفساد. هادي واحد مسيرة ساكنة الريف، مسيرة أبناء الحسيمة، تنديدا بالسياسة الاختطاف، سياسات الاعتقالات التي طالت خير شباب وبنات هذا الريف الحبيب. لماذا؟ علاش؟ لأن هاد الناس خرجوا باش يطالبوا بمطالب عادلة ومشروعة، مطالب كينص عليها الدستور المغربي. Akka i d-tḍefrem yid-neɣ taḥawact-agi d timesbaniyin. Tura indehen ddurt ayagi di tama n Lḥusayma neɣ di tama n Rrif di tmurt n Lmerruk. Ur ḥṣiɣ ara ma ssaɛet Ǧamal Ɛlilat, uqbel ad nuɣal ar wayen i k-yeḍran di tmurt-agi d uneḥbus-inek i tettwaḥebseḍ kter n 24 n tsaɛtin. Aṭas mazal ur nefhim ara d acu yeḍrun akka tura di tama n Rrif neɣ tama Imaziɣen di tama-agi. Le résumé-agi d-tefkam, yeɛni yefka-d udem acu yeḍrun deg Lḥusayma. Kkren-d di temnaḍt-agi, d tamnaḍt yettwaḥeqren, yettwahemcen. Alors, tebda-d asmi nɣan Muḥsin Fikri, ahat wigi yella yugad yeslan s-yes, wagi d yiwen yeznuzun lḥut, yettaɣ-d lḥut, yettɛawad-as lbiɛ. Yiwwas ufan-t-id ipulisiyen, ddmen kajun n lḥut i d-yuɣ akkenni, ḍeggren-t ar la benne, la benne à ordures. Iruḥ meskin ad yeḍfer ma yella kra d-yekkes deg-s. La police-nni yenna-yas ẓedm-it, yenna-yas ẓedḥ-it. Dɣa ẓedḥen-t deg winat zdaxel la benne à ordures, yemmut. Sinna i d-yebda, inat i d-yebda ccwal-agi n Lḥusayma, kkren-d lɣaci, inna-as ulac lmuḥeqranit, tamuḥeqranit, annect-agi. Dɣa kan seg yimaren, ṣafi 7 cchur, nutni ur ḥbisen, tadyant-agi teḍra-d le 28 octobre 2016. 2016. Seg wass-n, nutni d Irifiyen, tteffɣen-d ar ubrid, xeddmen timesbaniyin, xeddmen-tent yerna mačči d iniɣ, mačči d, c'est des démonstrations, manifestations pacifiques, yerna ils insistent, qqaren toujours silmiya, silmiya, la ḥeǧra, la ǧenwiya, d lmeɛna-s, ffɣen-d, ssuturen izerfan-nsen s tin yeɛni s la civilisation, s le calme, donc le pouvoir marocain, au lieu ad d-yas, ad sen-yini, c'est-à-dire il va dialoguer, ad s-yini d ṣṣeḥ, tettwahemcem, ad nẓer amek ad nreqqeɛ ayen i ixuṣṣen deg tmurt-agi. Yeẓẓuɣer akken, yeẓẓuɣer, yeẓẓuɣer, almi d ussan-agi, ça fait depuis vendredi, ils sont passés à une autre phase, c'est la répression. Et ils ont commencé à arrêter les animateurs du Hirak, ce qu'on appelle le Hirak n Rrif. Donc, il y a d'autres encore, après les arrestations, il y a d'autres manifestations ussan-agi deg Rrif, c'est-à-dire même tudrin nniḍen n Rrif, neɣ tudrin nniḍen deg tmurt-agi n Lmeɣreb, kkren-d akkit, qqaren-asen wigad-agi i ssuturen d azref-nsen, ilaq ad sen-d-ḥessen. Ur ḥṣiɣ aṭas i yeqqernen, aṭas ahat i icebhen ayen iḍerrun akka tura di tama n Rrif d wayen yeḍran di tmurt n Leqbayel di 2001, a Mass Ɛlilat. Mqarabent mliḥ. D'abord, d timura n Imaziɣen i snat, c'est des régions frondeuses, tamurt n Rrif. Seg zik qqaren-as tamurt n ssiba, c'est-à-dire tamurt n la protestation. Tebda-d deg les années 1920, anida Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, umi qqaren nutni Mulay Muḥend, yexdem la République du Rif. Yessaweḍ yexdem une république di tmurt-nni. Donc, yella le sentiment-agi d'appartenance à une région qui demande un petit peu, je dirais pas son autonomie, mais tesɛa ce qui est spécifique à elle. D tamurt seg zik, nnuɣen d Fransa, nnuɣen d les Espagnols, d tamurt n yinig, d tamurt n lḥif. D tamurt anida yeqqaren, twaliḍ toujours le drapeau imaziɣen, yeqqaren, il réclame, il y a aussi une partie d'identité culturelle, dinna qqaren-ak nekkni d imaziɣen, ssawalen s tmaziɣt-nsen, s trifit. Deg wannect-agi, tettcabah mliḥ ar tmurt n Leqbayel deg imennuɣen, neɣ deg wayen i ssuturen, tqerreb mliḥ ar tmurt n Leqbayel. Yeḍra hata leḥsab-ik imi d imaziɣen i izedɣen tama-agi n Rrif, deg adabu n tmurt-agi n Lmerruk isuɛẓeg neɣ izid aɛrur neɣ ala? Izid aɛrur. Aṭas i d-yennan, il y a une couleur identitaire derrière les revendications-agi. Il y a une couleur, c'est-à-dire il y a une revendication identitaire. Nekkini meslayeɣ-d d les animateurs n lḥirak rrifi, nnan-ak nekkni d imaziɣen, nessutur daɣen ilaq tamaziɣt ad tt-nɣer akken ilaq, ilaq, c'est-à-dire la partie, notre partie identitaire, l'identité-nneɣ ur tettwattu ara. Le pouvoir, lmexzen, yesɛuẓẓeg, ur d-yefki wara awal, au lieu de dialoguer avec ces gens, ben voilà, il vient de les mettre en prison. Au lieu ad s-yini zebzaf-in neɣ wiyaḍ, iyyaw ad neqqimet ar ṭṭabla, iyyaw ad nemcawaret, ahat ayen i d-tessuturem akka d azref-nwen, yerna nnan-d akk belli d tidet, imeɣnasen i iruḥen ar din, neɣ widak akk iruḥen ar Rrif, nnan-ak ayen i d-nnan akkagi, ayen i d-ssuturen akk yella, ur d-skaddben ara, c'est-à-dire c'est des revendications tout à fait légitimes. Dɣa, au lieu d'utiliser le dialogue, ad s-yini, iyyaw neqqimet ar ṭṭabla, nẓer amek ara nemɛawanet, amek ara ad nreqqeɛ akk ayen ixuṣṣen. Zzuɣren asebbaḍ almi 7 cchur ayagi, seg wass-nni lǧemɛa ar ass-a, qelben-tt, uɣalen tabaɛen-ten, ṭṭfen-ten, il y a eu des arrestations. Acḥal, à mon avis, tura, ils doivent être un peu plus d'une cinquantaine de gens qui ont été arrêtés. Mebla wigad, c'est-à-dire, atni d rewlen, il y a une répression, il y a une arrestation, des arrestations plutôt, بصح annect-agi ur ten-yeḥbis ara f ayen i ssuturen, mazal ttkemmilen tteffɣen deg tudrin nniḍen, tteffɣen deg temnaḍin nniḍen, yettkemmil le mouvement-agi. Tanemmirt, tanemmirt Mass Ǧamal Leɛlila. Tagi liḥala s umata imaziɣen ttidiren di tmurt-agi n Lmerruk, liḥala i ɣ-yeɛnan ula d nekkni.